Amasapen in tuni khoa Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni khoa chipin thei talk show a ina kihoulimpi diu chu hile, mi tampin request ina bol jing u le ina ngalal jing u, 90s laiya lasa Kuki sunga dinga lasa minthang tah ina nei u Pu Benny Khongsai chu ahin, tuhin ama jong studio a um tan, amasapen in ama lemna ana nei u hitin, chule kihoulimna jong chu ana pan pai jeng u hite. Pu, tuni khoa na phat mantam tah nahin kaidoh a, chulai muna keimo kakounau nin sanpeh uva, kihoulim thei dinga nahung peh jeh uvin amasapen in nachunga kipa thu kahin sei e. Ahile kihoulimna jong chu ana pan pai jeng hitin, mi tampi jong chun nahe tauvin, hijeng jongle tulai khangthah te ho chun nahelou jong ana um mai thei hitan, hijeh chun, nangma chang kiphonna hi ti diu ham na, self introduction chomcha nahin neipeh thei diu ham? Keima hi kamin, eipao a Pu min lou a min nei kahipon, kamin alhungkei a chu Benjamin ahi jengin. Hiche chu kamin ahin, kapenna kho hile Churachandpur D Phailen. Hung peng kahin 1966, January tarik 13 a chu ana peng kahi e. Chule kanu le kapa hi tuhin kanu aumin adam nalaiyin Pathen jalin, kapa vang chu ahile na, 2007 kum chun eina molliamsan tauvin ahi. Chule kapenpi hi sopi pasal thum le numei khat bou kahiuvin, hiche lah a chu kei hi athumna kahi e. Ka upa alenpen pasal ahin, ama vang 2011 kumin ana bei kit tai. Tua hi kapenpi ho lah a kei toh kachunga numei khat le kanoiya pasal khat kadam nalai uvin. Chuteng le, Pathen lungset jalin ji kana neiyin kaji nei na a kon chun Pathen goupeh cha pasal khat le numei li kana neiyin ahi. Hiche ho chu tuhin abonchauvin adamsoh nalai uvin, teng le apilhing gam tauve kiti le, aneopen nun jong class 10 asim tai. Kipa um lheh jeng e Pu, ahile tua nachenna mun jong neokhat nin seipeh thei. Tua kachenna mun hi ahile, Churachandpur mama a B Vengnom kho a cheng kahin, teng le, keima in na cheng kahin, chuteng le ji le chate toh damsel in kacheng khom uve. Kipa um lheh jeng e Pu, kiphonna lhingkei chu nahin neipeh tauvin, nu le pa min, chule sopi ho ijat nanei, chule chate jong damsel a um thu ijauvin kipa um lheh jengin ahile, tuhin kihoulimna chu ana maban jom hitin, lasa lama nahung kipeh dan hi gasei pai jeng hitin na, lasa khat na kihe nahi jeh chun. Ahile hiche lasa a nahung kipeh a hi kum ijat vel nahi tam, ahiloule iti kum a na lasa masat pen nahin sah ham ti jong chu lasa nahung lut dan thusim chu na, chomcha nahin seipeh thei diu. Lasa a kahung lunglut dan hi hiti in, kaneo laiya kum 2 kum 3 vel kalhin a pat ahi. Insunga savun touna inei ho khu, molka kana khet a ta chu kana mau mau jeng ahin. Hiche chu athu la jong aumpon hijong kalasah chu tugei jong kahe nalaiyin. Khatvei le, akidam a hile la kasem le hiche line kah seh seh jong chu hin jaosah kanom nalaiyin. Chuteng le mipi lah a lasah kiti le houin dunga la kahin sahna hi kum 10 vel kalhin a kipan kahin. Chuteng le conference dung, church conference ho na. Hiche ho a stage a kahung din patna. Chule school dunga stage chunga kahung din a la kasah panna vang hile kum 13 vel kalhin chu hintin, akum in kisei le 1979 ti lah chu hung hi di dan. 1979 vel lah na. Kipa um lheh jeng e Pu, chapang cha nahi laiya pat a, la nahin sah a, tuni kho chan geiya hi, mipa pilhing tah ti di hitan tina. Tuni chan geiya jong na la te ho chul lou a um hi, kipa um lheh jengin. Chule Pathen jong thangvah a umin. Ahile, ajo a nahung kiphonna a nahin sei, namin chu Benjamin hi nahin tin na. Ahile chua pat a chu ipi ti, iti kum a ahiloule ipi jeh a tua namin Benny ta, Pu Benny ta kahet u hi. Hiche hi namin hi hitia hi hung kihe ham ti jong chu neokhat mipi ten het nom tei ding tahsan in hin seipeh thei. Ihat. Akivet le Israel te min dan ana hi in na, kapa hin neo lai kona chu pasal kanei hi achaina hi tamai thei inte ama hi Benjamin kisa inte, eina sa ahin. Ale cha chu kamin lhunga hi school life a chu eina kikou, eina kikou jing. Benjamin, Benjamin tia eina kikou ahin. Ahinla college kahung kai a pat a chu 1983, 84 ti dunga pat a chu kaloi hon Benjamin ho hi Benny tin akikou ji ata eina kou le, Benny tia hi kahung kikou pai kha. Kipa um lheh jeng e pu, mi tampi jong chu ana lungdong mai thei hin na. Namin chu ipi ti dan a Benny tia hung kihem ti jong chu nahin sei chen pi tauvin. Ahile tua nahung kiphon na a chu cha li kanei e nati na. Numei li pasal khat. Oh, numei li pasal khat na. Ahile hiche pasal chang khat ahi jeh a chu, chate lah a chu lungset tum um am hilou le, numei ho jong chu ahina bang tah a na lungset tho am ti jong chu, mipi te ho, inu le ipa te hon, achate lah a lungset tum jong aum ji ati a kijai in na. Nang chunga chu ipi ti am ti jong chu neo khat nahin seipeh thei diu ham? Chapa khat seh kanei vang chun ama hi kalungset tum deh poi ajeh chu numei ho jong chu icha hi thotho in na. Ahinla numei lah a khat hi adammo jep a um in, damthei lou jep, na jeng khat a um in, ama vang chu kakhotona hi asang dehset in. Chule pasal pa chu ahile, aneo a kona pasal chang khat nei kihi chun akihom tho in, amin jong, amin mong mong kana kou ngam jui pon, kahom tho behseh jeh chun Sanatum katin, tuchan in jong Tumtum kati jui nalai. Kipa um lheh jeng e pu, lungtheng sel a na, chate lah a jong chu koina ngailut pen, koina lungset pen am ti jong chu nahin seipeh jeh jong kipa um in ahile, tuhin ajo a nahin seitan lasah lama neocha nahi lai pat a nahung thanom in ahile, iti sei dia, lasah mong mong langa studio a nahin khum masat pen na, chula chu nahet nalai le ipi la ham ti chu neo khat nahin seipeh thei diu ham? 1985 a chu kaloi ho toh band khat kana sem uvin na, musical band. Chua chu main artist in kana pang in. Studio ana um nailou jeh chun Churachandpur a khat studio tabang, ahivanga chu recording machine um nailou. Masanga Japan te tape record alen ho na. Five train kiti khat, 555 khat ana soh in. Chuho a chu jana record eibol soh gari hon gin ho aum lou phat le. Hita chu, hiche studio a chu ana record, ana bol masa hi Elvis te, Lenchonghoi te ana hin na. Abanin Chavang Colony, Pu Janglel le Nu Thangmoi in ana khum, abana chu ken kana khum ahin. Hichea kana la khum chu ahile, band a kala jil ho, kala sem ho chu 10 kana sa uve. Hiche lah a jao ho chu tua mi tamtah het khatvei jol a ti ho jong hi ajang chule Chungtuni Lhumkona, chuteng le Kilungsetna Mitcho Ahi ti ho chu ana hi. Oh, kipa um lheh jeng e pu. La chu na khum khum a chu khat seh seh hilou a chu, band a chu tampi na na khum na. Kipa um lheh jeng. Ahile tuchan a hi, hiche ho puma chu na la khum doh mong mong hi ijat hi lhing ta dem nangma gel dan a? Record kibol mong mong hi kei, hijat chet chu kati thei pon hi jong album dungjui a hi ka vet a hile la 100 lam vang chu hi di dan ahi ta. Kipa um lheh jeng e pu, la 100 lam hi nahin sah doh a, record nahin bol doh. Ahile chula a chu nangma sem kiti le, mi sem hilou a na, nangma mong mong in nasem a nasah, ijat tobang pang em ti jong chu nahin seipeh. Keima sem hi tam behseh pon ahinla, kasah lah a, tua record kabol lou jong atam in na. Le record kabolna lah a keima sem mong mong hi 60 lah, 70 lah kikah hinte. Oh, kipa um lheh jeng e pu, la jong chu tampi nahin sem doh tan, chule nasah doh jong chu 100 lam ahung hitan, kahin kipapi lheh jeng in. Ahile hiche ho lah a chu visual album hi ijat tobang nahin bol doh tam? Visual album hi album khat bou kana bol in, Chavang Ahsi, hiche chu kana kap in, aban hi katup tadi nailou dan. Kipa um lheh jeng e pu, Chavang Ahsi nati album chu ken jong kana vekhai neocha kahi lai hitan na, ana nop lheh jeng in, ana kivet nom mama jeng. Ahile, tuhin na la sah lah a, nang la nachang seh, kei la kachang seh kiti pen khu. Hitia iva len a ho a jong eimi Kuki sung ti talou a na, isopi ho, ichenkhompi ho, jat dang hon jong ahin sa jap jap jiuvin. Hiche la hi kon nasem a, ahilou le iti kum a nana sah uva, ti jong chu neokhat chila chungchang a hi ipi jeh a chila hi hung kisem ham ti jong chu nahet le, neokhat nin seipeh thei diu. Chila kasemna hi, khat, Pahhoinu album, audio album ka record lai u ahin na. Ka la lhing hi in Thangjangam khu musician a kaman ahin. Phai a ama Deolali a aumna ka hung lhun khum a, ta la ka kijilpi pi ju hin. La vat ta hel ati phat kei. Sem ding khat ka lunggel a um um khat ka nei in chu chu in sem va inge. Nangin hoiten ei vettoh peh in kati a. Ta chu nilhah ka lup kon lhon a. Ka jih, ka jih, ka jih a, akai toh ka bol a ta chu. Pung kah khat kah a ka bol doh, pung makhai kah a ka bol doh a. Aman jong, he kati na jih lhung, na jih lha pai jeng ve toh ati a. Ka lungthim a kana gel sai jeh a, hita chu ka bol thei mai mai he, ka thepna a ka bol doh ahipoi kati. Aman jong nui jan. Chia chu kana bol pan. Sem dan jong um chom lou. Um lou. Hitia chu, apetna chu nana gel. La lam leng mai mai dan a sa ding mai mai a ho na kibol. Kipa um lheh jeng ahile Pu, chila chu mi tampin jong ngaisang tho in na, min nahetna la khat jong hi jeh chun chu chu, tua hi studio a hi guitar um hi jong le, chomkhat nin sahpeh thei diu ham? Guitar um hi jong le, thei dan a na kan bol in tin na. Anga chomcha khat chu o vet na mai mai jong na ti hin tin. Tuni ka umdan pi, ka sana cheh chu e, nungah khat koma kileng hen lang kimalis sah ka nom. Anga, anga tho a, koiman ei jon talou, ahel, ahel tho a, adel, adel tho a, letter pe angai tai. Nang la na changseh, kei la ka changseh, eini kicheng tai te. Nang la na chang a phalou, kei la ka chang a phalou, eini kicheng tai te. Eini kicheng le hen phalbi dap jong lumpi pe nante. Sijou me po jong, dolgo me po jong, asa me bang tante. Kipa um lheh jeng e Pu, angai mama jeng in. Na cassette ho a, akingaito, akikhetna um behseh pon, music umlou thu bou chu hin na. Ngaitah a nahin sahdoh peh jeh uvin, kipa thu na chunga velin kahin sei kit in. Ahile, Pu, lasahna a hi, nangma gel dan a hi, lasa khat nahina a hi na. O, ahilou le, ipi ti ham, beating lah dan ahilou le, athupi apoimo na lasa khat hina a hi, ipi pi apoimo e tia nangma na gel dan a? Lasa kiti hi, tua nasei ho chu angai soh kei, katina chu beating hi poimo masapen in. Ajeh chu la isah ahile, tumasanga eimi senior artist ipi ham beating helou a la mo sah sah ho hi. Ana boi lheh jeng in tulai hi music instrument phatecha bolpeh a la sah sah ding tiu le stage a hiche chu aman thei kit lou ahitai. Ajeh chu beating ahet lou jeh uva. Apatna dinga pat ding, angahna dinga ngah ding ti pa hi, confuse um jin na. Chujeh a chu beating hi angai poimo in. Chuteng le o hi, hoilai a chu ahung san teng le mo pen ngai ham ti hi mi hi, ipi ham, ipenpi o pa a khu mo pen thei ahipon. Ajeh chu ahung san teng le ipi ham khat a, idip ko langa pat hai, o hin pe khat angai in. Chuchu aumlou le, imo sang pen le recording ibol phat jong le hithei lou e. Chutabanga chu i o vocal chi pa hi microphone chi vai koi ahile, ama chun, ahung nem teng jong le alah thei ding, asan teng jong le ama hin alah ding bep a kilah thei ding pa khu pe angai in na. Chujeh a chu voice control kiti khat angai angai kho khat aum in lasa ho dingin. Chuteng le, adang dang chu abana neidoh jong chun seitin na. Angaicha kati na pa, angaicha nati na pa chu tua kasei banga chu. Eima penpi o in o hoi kinei jong le themkhat beh kihambol a sem angai kati na. Kihambol tete ngai na. Kipa um in Pu, ahile tulai hi lasa jong tampi hung um tan na, eiho Kuki sunga dinga jong, pop song hen lang ahilou le gospel lasa hen lang tampi hung um tan, amaho jong chu alasa u jong ngai thei tho na hilang, hijong le amaho um jou a jong, nangma masang khang lai ti tau te na, masang jep lai a pat a la nana sa ahi tan. Hijongle tuni chan gei a min na ngaisang na hi, na la ho angainom jing nalai hi, nangma gel dan a ipi jeh hinte tia na gel am? Kei chung seh seh a lhung ahi pon chi, kiti mai le, kilehsahna ding ahilou le kithupisahna imacha aum poi na, ajeh chu ipi ham ti le, masanga eipen masa la nasa ho jong chu tua hi inung ngai kit le ngainom um thotho ti khat aum e. Hijeh a chu, hiche vang hi ahile, ajeh ding pen tah jong kahe deh hih in, la ahi jeh a chu mi hin lung ana jahsa khat, ahin jah kit le lungleng a ngainom jeng, ahilou le ana jah kha lou khat chu itobang hi ding ta angai le, hiche vang hi alui tahtah toh tuchan in ngaithei in aum nalai tia hi min akipapi a ngainom jong in jong kagel in. Hichun la hi kasahna hi, eimi sunga dinga, amasa ho lang ho chu asot tai kiti jong le, kei a hi asot tai kati thei nai poi ajeh chu. Tuchan a hi, khangthah pen lasa ho toh function a kache khom uva, la kasah khom khom nalai uve jeh in, ka lasahna hi asot behseh nai poi kati nom. Kipa um lheh jeng e pu, ahile, tua hi nangma gel dan a hi la tampi 100 val jen hin sahdoh lah ahi na. Mi hin, mipi ho hin, nangma nache lele na a hi, nangma lasah lah a ipi la hi angainom pen inte ahilou le ngaisang pen inte tia na gel am? Hiche chet ti vang chu kasei thei hih ahi jong le function a kachena a akiha lhen ho hi. Tua, ajo a nei sahsah pa kha, nang la nachang seh ti te hile, Chavang Ahsi, Khatvei Jol a Koi Nom Dem, Jan Pung 8 Pung 9, chule Pathen Semkhel Lanu, chule nilhah khat a mi deilhen kasah seng louna hi atam jin. Ajeh chu lasa a kiche phat le, artist dang dang toh hung kisuhto phat le, atam pen a la li le nga kisa thei bep jin na. Hijeh a chu, hita mi lhen tam mong mong amun amun a, mi lhen ho hi kisei ding hile, min angaisang ti ding hile chu gup sagi beh vang chu um inte. Kipa um lheh jeng e pu, nahin simlhah ho chu ken jong kahe soh kei in. Chuchu navetsah chu nala ho chu atamjo hi, iti sei ding ham, min aha het in alah nge ti thei hi na. Ahile, hichu ho lah a chu, ajo a chu, achoh thim khat, Khatvei Jol a Koi Nom Dem na. Nang la nachang seh ti jo hi na, chu jo chu hin sa tan ahile tu hin Angoi Jep, Jan Pung 8 Pung 9 ti la hi, mipi te ho khanglui jep hon jong angainom tei ding katahsan in hiche la chu, chomkhat nahin sahpeh thei diu ham? Hiche la hi kasah masang in khat hin sei ta ding, kaloipa ngaitah. Saikul a kona, Saikul Bazar a kona ana, Khanglen na. Tullun Khongsai hin ama sem ahin. Ahi chu ama geldohna ahi. Ama a um talou phat a, ama ngailutna le geldohna jal a ken hiche, hitia kana sah le kan minthanpi kha ahin. Tamtah in jong angainom in, mi jong alunglhai in, ahe ti kahe in ahi. Hin sang e le themcha khat. Chungcholhana vanoiya, genthei silung mongmon kaleng e. Mol le lhangin eikhen lhon jongle, kakimuto jing lhon nanahi. Ngainun hin ven cholha hi, jan pung 8 pung 9 don tengle, kimuto jing hite cholha a. Kipa um lheh jeng e pu, ngai mama jeng in. Na lasah live a kajahna kiti le, anai pen a kajahna tuni hi ahin. Hijeh chun nachunga kipa thu kahin sei kit in. Ahile pu, ikihoulimna jong chomkhat pi nahi tan, tu hin, na lasahna ho le, album ho, video clip chomkhat mipi toh na vekhom u hite. Ole. Tuni khoa Pu Benny Khongsai toh ikimutona uva, aman, ana sah ho, chule album ho, video clip chomkhat mipi toh na vekhom u hitin, chujou le chun kihoulimna chu ina ban jom diu ahi. Koi pakhat vei jol a koi nom dem, ni vei chang se, eini kicheng tai te. Nang la na chang a phalou, kei la ka chang a phalou, eini kicheng tai te. Eini kicheng le hen phalbi dap jong lumpi pe nante. Sei jong me po jong, ko go me po jong, a sa me bang tante. Vom jong le chun boinu, nang bou na hoi pen e. Leiset chunga koi bang u soh kei ding ham, ka lungsetna jeh in nang bou na hoi pen e. Tulai pauvin vom jong le arasi ahi jenge. Lungset ka thim thu lel cheng chu, hing lel ka hita jong le, ka lungsetna hi nang dingin. Vannoiya hoi pen, Susmita Sen, leiset chunga hoi pen, Aishwarya Rai. Amaho sangin nangma na hoi jo e. Koi a lai na chang ta dem, ka den kei a lou ding na pa mai nge. Khen lou ding o go, i kilungsetna, tonsot a pa jing din ka tem e. Mol lep ding na hitam, chavang a se. Ka ngai e, ka ngai e, hung val kit o. Nang louvin jan silung ka mong jou poi. Silung laiya pil jou lou. Nang ngai na kumkho sot tai. Tuni sa jong ka lhum jou ji poi. Pu Benny Khongsai in la sah ho le video clip chomcha chu ina ve tauvin, tuhin ama toh kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Ahile Pu, video clip ihin vetna bana chun, album jong hi nahin bol toh kilou in na. Album nahin bolna a hi nangma tah in jong acting nahin bol toh kilou in, hiche hi ipi album a ham ahilou le, album jong hi hiche bouseh chu ham adang jong nahin bol doh tam ti jong chu kahin doh be kit nom e. Ajeh a masang la, amasa lang a kasei bang chun video album hi khat bouseh kana bol in na. Hiche chu la 10 ahi in. Hiche la chu kei lunggel a hi, Hindi te album, film song banga playback a pan maimai hi kana nom pon. Ajeh chu eiho dinga lasa ho hi kimel lahna hi mi mu thei dinga video a mu theina dinga um lou jeh a chu. Kei jong hi kamel kasuh lah nom jeh a chu. Ka phachom pia kana pan ahi. Kipa um lheh jeng Pu, Chavang Ahsi kiti album ahi chu. Chavang Ahsi album. Ahile Pu, hiche Chavang Ahsi album hi iti kum a na kibol a, chule koi direction, koi producer, koi director hina noiya, hiche chu neokhat nin seipeh thei diu ham? Ken cinema ho ahilou le film ipi kive ho hi Bollywood ahin, English movies ho ahin na. Chu kavet a, camera hi iti kap ham ti ho avel vel a kavet jui a, ta chu kalungthim a kakhol a. Hita hi akikap mai ti kana het lhih ho chu, atah a pohdoh ding kanop jeh a ken direction kabol a. Teng le video ken kakap. Nangma man na kap na. Kipa um lheh jeng in Pu, ahile producer jong chu nangma man. Producer ken kabol. Kipa um lheh jeng e Pu, atamjo eiho Kuki society sunga sei dinga chu industry ho imacha umlou hi jeh chun, chu chu hi jeng e na, thil khat bol nge ti le chun, alam jong ei, khongbeng jong ei ti chu, chu chu hi jeng in. Sum le pai tampi jong nasuhlut ding hin, hijongle min nahetna a pangin, aphachom tho in na, kipa um lheh jengin hiche album nahin semdoh jong chu. Ahile pu, lasa khat hina dinga hi, tua gasei dinga chu ichenkhompi ho, lasa ho hi, Meitei ho hihen lang Kol ho hijongle amaho hi, lasahna lama hi kichuhna ti ho anei jiuvin na. Ahile eiho society sunga hi kichuhna vang chu um be poi hijongle, lasa khat hina dinga chu eihon solfa ho itiuvin na, aw semna ho ti ho hi nangman nana jil kha am ti jong chu neokhat nin seipeh thei diu. La kahin sah til laiya pat a chu kei hin, kasei banga chu solfa hi lasa ho dinga poimo mama ahi ti chu kana he in. Ahinla kana jil in ahile, mun khat a chun, abul patna bouseh kana jil in, khanglai youth camp khat a. Abana chu solfa training ding mong mong atiuvin, hapta khat camping thinglhang kho khat a kana bol uvin. Chua chu kana jil u ahin, junior chan kana chai in na, aban chu intermediate hi ding ahin, hiche chu keiho jilna course a chu aum talou. Junior chan chu kana jil a, aban chu kana jil be lou ta. Kipa um lheh jeng e pu, lasa lah a hi tu khang jenga jong hi, mi tampi hi ina kihoulimpi ho jong hin, solfa lang hi jil lou a na, la amohsah jong chu tampi um in inam sung uva hi. Ahile, hiche nangma gel dan a hi, lasahna lama hi, aw jilna ho, ahilouleh, chu ho tabanga, music training bol ho hi, itabanga aphachom e tia nagel am? Aw jilna vang hi phachom din kagel, ajeh chu ipi ham tile, eiho, eimi mong mong hi, hoilai, hoilai hijongle, ichena jousea chu mi khat hin hollow guitar apeh ahile, la sah thei jeng chu na. Ahivanga, hiche lasa thei pa chun, ipi ham tia la khat anei a, mi het khat ahung hile, ama chu lasa minthang dan in function a jong akikou in, album po ahin sem in na. Adang chu asah jongle them jong hi deh lou chu. Ahivang ipi ham itile chu ama aw toh hung kitoh kha khel khel khat la khat anei jeh a chu hung mo minthang ti jong aum in na. Ahivangin, hiche chu kasei nom pen khat chu ipi ham tile, ipenpi aw pa hi kimang den ahin. Ipenpi aw pa a kona chu ajilna um hen lang, asem hoi theina kinei hen lang hile, eiho mite hi lasa them tamtah i um diuvin kagingchan. Hichun music school hi aum pha kasa e. Kipa um lheh jeng e pu. Ahile, tuhin nam sunga hi, tulai a, ajo a nasei ma bang chu lasa tampi um tan na. Love song hihen lang gospel hijongle, nangman naga vet dan a hi, lasa khat nahina a hi, nahet tei ding ahin na. Hiche ho lah a chu koi hi nangma gel dan a chu, athem e ahilouleh nangaisang na, eiho nam sunga lasa nangaisang koi koi um em ti chu neokhat nin seipeh thei diu. Lasa ho ngaisang kiti hi ken jat nin kakoi in na. Athepna jeh a ngaisang kiti khat hi khat in kakoi. Ama chu, lasa mi ahin ngaisang aum e, tina khat hi um jong kasa kit. Ajeh chu ipi ham tile, lasa hi jeh mai mai a chu kimo ngaisang thei lou. Ami hina ipi ham het ngai. Kei gel dan in, mi khat chu hung kineosah tadi hen lang. Mi na kouna sum khu jat khat jat neipeh lou le thei ponte ti da hen lang. Vetsah nin chu kasei nomna pen tah chu Pu Jimmy Lamboi kaphat sei nom jeh. Apha, apha. Houpi a nom a nom. Kineosah jeng. Ihoupi a le nem jen jun jeng khat khu ahin. Ale, eiho a dinga song, lasa lampanga, haosapu ahilou le, lengpa tia peh thei leu khat hibang a nem jen jun a ibola tulai khangthah ho hi, lasa ho kiletsah thei ham. Akiletsah jeh uvin, ahilou le, ipi ham khat, akibol thei sah jeh uvin. Alasah themna mi tamtah in, angaisang thei lou mi hi aum in. Hiche ho hi ken kadei pen vang chu ahile. Lasah lampanga hi athem e kati ding chu aum sao sao nai. Hijongle, lasa mi kangaisang ding mi chu alhom e kati nai. Chutabanga chu, Pu Jimmy Lamboi kasei pha in, ami hina toh a-o jong tuchan in achul nai pon na. Chutabanga chu lasa them adang ho toh akhangthah ho hi athep thei dan dan u hi. Kangainom tuntun jing jui hi alasah ho kangai phat le. Tua khangthah a sa them a hung minthang ho masanga ho lah a chun Thangzalin, Thangcha Khongsai kiti ho na. Ana them lheh jing uve. Janglal Khongsai ti bang, thip a them ahi. Ahile, amaho themkhat anung a kikoi te ding le, tulai a hung minthang thah ho hi mi min Haokip na, Lenboi, Touthang kiti ho bang. Thip a them thei hi. Ngaisang um a um thei. Ahivanga ka kivoppi kha lou jeh a hi. Lasa a function a khatvei nivei kimu thu ahin na, kivop tahtah lou ahi jeh a hi, itobang mi ahiu jong chu ka he deh pon. Hijongle, ka dei pen vang chu le, lasa thei, lasa them i nei ho hin. Mipi hi kingailut sah thei u hen lang. Mipi hin asa them tave, phat dan toh, anunnem dan toh, ahilou le akineosah dan toh, ka ngaisang mong ati thei ding hin, ki um thei le ka nop e. Kipa um lheh jeng e pu, na hin sei chu adih mama jeng in na. Mihem khat chu athepna seh seh a jong chu ngaisang chu um nai e na, hijongle, achonchan jong chu kive kit ahin na, iti ham vetjui thei a chon hinam ti ho chu kive kit ji ahin mihem hina a chu, hitia na hin sei chu khangthah tampin jong aphatchompi tei ding ka tahsan in, umchan jong kitilnan nei u tin, chuchu ka hin sei, ka hin hap be nom hin tin. Ahile pu, nangho khanglai a, ajo a na hin sei tan na, la khum dan, jan lang le gari horn ho kijah louna ding thipchan a na mi imut nung le na khum jiu ve ti chu na hin sei in ahile, tulai a hi studio a iti phat hijongle na, thipchan a i deidei a kikhum thei tai ahile, nangho khanglai a na hahsat nau toh tulai a la khum ho abai dan ho hi na. Neokhat, nangma gel dan a hi, neokhat ipi ti sei ding ham. Anop dan ho hi na, na hin sei, na hin tekah thei ding ham. Comparison na. Ikhat, keiho khanglai a, keiho la sah lai ti chu, akum hi hahsat nai behseh hijongle na. Akikheh dan dan hi, kum 20 30 kah a, gam khantou dan hung kikheh jeh a hi, keiho khanglai mo ti ding hi mai tan tin. Ka khum pat nau chu, ajo a ka sei ma banga chu jan thip noi a, acha khun masang. Gari ho lhai le talou nung hi ding. Athip chet ta le, cha chu kikhum ahin. Huchi bana chu phai a ka hung kit uvin, KP Studio ana kitin na, kua kei thil ana um in. Chuba chu kan khum kit u le, la hi band a kihin na. Abul a pat ready, one, two, three, ti ai sai, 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 kipeng, kipeng, kipeng. Achaina langa bass pa ham, drummer pa ham khat an suhkhel le cancel hi, abul a thah pat kit ding. Hichu la khat chu nga vei gup vei in sahna chu i o kichai jui ta na. Kati chu ahoi ding banga hung hoi thei kit ta lou. Ahile, na hung kichai. Hita chu kana bol u ahin. Hia chu hichi lai khanga record ana kibol ho chu kei a chavang a si ka khum masat pa ho loi. Bang chu ahoi, ahoi lou jeng e. Ipi jeh ham tile band ho chu practice ka sot kibol man lou ho dih dih chu na, la sah chu ana kigen thei. Huchi jou a, adang dang hung um kit a, Churachandpur langa hung Him Studio kiti ana um kit in, Jangva ka khumna. Jangva to Cross Lampi kana khumna. Hichi studio kho ana um in. Cha chu ahile, musician ho chu themkhat hung them dom tauvin, amahon keyboard jong ahin man tau na. Keyboard aman uva, drum set ima ma aman ho jong chu, amaho chu mi timing hengin, a beat hengin, ahilou le staff notation he ho jong ahung jao ta jeh a chu. La khum chu hung nop dom tan. Cha chu themkhat hung khangtou jep ahin. Hichi toh te dinga chu tulai khanga hi, anop dan dan chu, studio ga che uva, khatvei asah lhah uva, asah leng jongle, machine a akai jang peh uva na. Ahilou le, them lou tah tah jong chu, a o hoi tah tah an kibol doh kit u na. Ahita chu, la khat ham ni ham aga khum uva. Joh ding lungput nei jong hi deh lou. Kei sum ka kilo in, ka la khumna ding mong mong a, ka lunglut jeh a, la khat ka khum ding tia hi studio hung uva, la khat hung khum u. Mi het thei ding ahilou le, studio hung kibol hoi a, an sah doh u le chu, min an het pai ta chu. Hiche pa chu la sa them a, stage a an kou u le, sa thei talou. Na, ajeh chu studio a kisem hoi jeh a chu. A o man thei mong mong um talou, ti jong hi a um in, hichi chu, ahi, tulai a, la sa ho hi, a them mong mong a i lhen doh ho, ahilou le, a them mong mong a hung khang doh ho hi ahile, a them tauvin. A them lou tampi hi, Not thap a um hi, dustbin a kijep lut hi, recording bol ho la tamtah um ahi tai. Hiche chu ahi, amahon jong alunglut ahiu le, kiham bol u hen lang. Hiche vang hi kei ka la sah ka lunglut in practice ka bol le ha tiu hen lang. Asa masa ho hi iti na bol uvam, ale iti kibol ding ham ti ho hi kihouto hen lang. Hichan a chu la sah lunglut na hi le. Khonunga na dam sunga na ngansi thei dinga training na bol ding, practice na kibol ding, ti khat jong hi advice kibol thei hen lang. Alunglut mong mong la ajo ding, alunglut lou vang jou hih ve. Hiche vang chu ahi, masang toh tulai kikhehna. Kipa um lheh jeng e pu, tua nahin sei ho chu masang lai no khang lai a, hahsa tah a na la nahin khum ho. La khat jong chu ahoina dinga chu vel 10 lang pi nahin sah ho tabang, nahin sei ho chu, lungset jong aum in na, keiho kihe kha lou hitah jeh chun tulai a chu, nahin sei banga chu, isah khel jongle, aumdan chu isah khelna kah seh seh chu kikah a dang ho chu kiladan na na, ahoi lai lai chu kihap thei ahin. Tulai a chu anop ma nop ahitan. Nahin sei chu dih mama jeng ahile pu, la jong chu ngailouna hung sot jep kit tan, ngainom um kit tan, tuhin nangma ngaisang la ti ta te na. Nangman na la sah ho la a na ngaisang khat, chomkhat nahin sahpeh thei diu ham? Chavang a si la hin sang e. Molep ding nahi tam chavang a si. Ka ngai e, ka ngai e, hung vah kit o. Nang louvin jan silung ka mong jou poi. Molep dan ka lungset chavang a si. Molep dan ka lungset chavang a si. Kipa um lheh jeng e pu, ngai mama jeng in, ajo a nahin sah teni toh jong chun angaina chu akibang chat jeng in, chulai chu nathem mo, chulai chu nathem jep e tina ding aum pon, hijeh chun nachunga avel in kipa thu kahin sei kit in. Chutoh kilhon chun pu, masang lai la sa ho hi na o hi na, kei vet dan hin, la them vang chu kahi poi jongle, kahin vet dan hin pu, nang nahi tan, chule Pu Jimmy Lamboi, ajo a nahin sei tan, chule Pu Thangjalen kiti ho, Pu Michael Luncha kiti ho hi, na o hi masang bep bep ahi jing nalai in na, akikhel pon hiche hi, ipi jeh hinte tia nagel am, nangma gel dan a? O hi akikhel lou pa hi, ipi ham la sah til lai, ana kithanop behseh jeh a chu, sun le jan um la kisah sa jeng ahin na. Hiche a, i o khat vei ni vei ana kisuse kha hi, i lol. Hiche a hung umdoh kit a, pa chu tuchan a hi, asang lang sah ding kati jongle, hiche lai a kasahna, key a kasah jou sang a chu, nom jon kakisah thei in kei hin. Hiche kaseina jeh chu ipi ham tile tulai khangthah la sa ho hin, akihambol nom uva le lampi um e katina a kahin sei nom ahi. Katina chu band kana bol lai u hin, sun le jan a hi, tua koi ba khat vei jong la koi nom dem ahilou le, nang la nachang seh ahilou, hiche masanga ho, chungtu ni lhum kon ati ho hi hen lang ahilou le, ka thim thu lel ti te na, Vangnei tang pa. Hiche ho kana sah lai ho khu band a kana kijil uva hi, sun le jan lhum a, chasan ka ki-om uva hiche bou chu kidon a, la na kijil sum le pai na kinei lou jeh a na, bang le ka nu ka pa te nei lungset uva hile, neh thei pou ei hung pe uva ta chu. Kana sah jing u hin. Jan ahi phat le vang chu ahile mi imut ding phat ahitai kati uva pung 8 pung 9 le ka kingah u hin. Hiche lai a ka la sah a ka genthei dan chu, tuchan a hi, ka lead guitarist pau hi ka pachat nomna hi. Ipi jeh ham itile aman hichan a eina khoukhah ahilou le eina tilkhou jeh a tuchan a ka o hi selou ahi tia ka kikoi nom ahi. Practice ka bol phat le, training ka bol phat ta la kisa sa jing, ka sah sah jing lai tah uva hi sun pung 2 pung 3 lah le hin ka o hung bei jui ta chu. Ahile ni ni cheng hi ka o umlou a um. Ai, boi, ka thei thei, ka um thei, kati jong. Jui mai mai tang, jui mai mai tang. Keiho ka kithem chu u chu me, nang na jui lou le, iti keiho ka thep diu ham tina, band a kihi jeh a chu. Ai, chu phat le na, ai, thei lou sa sa ka pen a. Ta kan sa u le. Ni li ni nga jou le ka o hung kit, hung um kit. Ahita chu kum ni tabang kana kijil sung uva hi. Ni vei ham chu ka o hita chu bei hi chu. I lengkhom i ha bol a, i Christmas New Year lai le, i o a heu a, a tham pa khu, chi khu hi lou. Chi sanga khu nasa jo mong mong a, a um lou hi jeng chu. Ahile hung thah um kit pa chu, tu chana ka nei hi ahi kati. Chi jeh a chu khangthah ho lasa tah tah inge. Kei vang ka dam sunga ka o se lou dinga ka kigot de ti a um ahile. Hiche ho tabang hin, kiham bol u hen lang pan ha la in la leu. Molso thei uvin ti kati na. Kipa um lheh jing e pu, na hin sei chu adih mama jing in na khatvei, na khangdon lai a, ha pan a, na pan a, na o na, na kisuhset na chu jou a chu, ahung so kit na chu hitia hi, sot tah hung lhou ahin na, na o chu, kipa um lheh jing tulai khangthah te hon jong, akimelchih diu ka tahsan in la sah langa thanom ahile pu i kihoulim na jong chu, phat chomkhat pi na hitan tuhin, break chomkhat ana la hite. Ale. Mipi te ho tuni khoa Pu Benny Khongsai toh i kihoulim nau chu break chomkhat ana lau hitin break jou le ina kihoulim kit diu ahi e. Tuni khoa Kuki nam sunga dinga lasah lama ana minthang mama Pu Benny Khongsai toh kihoulimna chu break chomkhat in ana lauvin, tuhin kihoulimna chu ana banjom kit tau hite. Ahile pu break jouvin kahin lem kit ne. Ajo a ina kihouna a nahin sei, break masanga ina kihouna a nahin sei, nalasa lama hichan geiya na o kikhel louva um theina hin, na lead guitarist pau hi na band uva ti chu nahin min phah tan na. Ahile hiche na band min u chu mipite ho het dinga, amin toh chule lead guitarist pa chu koi ham, chule band a chu koi koi ana jao ham ti ho chu, na band mate ho chu neokhat nahin min phah pi thei ding. Kipa ume. Chua kamin phah lead guitarist kati pa chu tuhin aum tahih in na. Ama hi ahile, guitar, sorry. Ama hi ahile amin chu Nungkholal akiti in. Achom a kikouna chun NG Saknung ati in, Gangte ho ahin. Ale, ama la sem dang khat, mi nahet thei ding uvin hin seileng gospel artist ho nasah u. Kei leng tangka, kei leng tangka. Van lam jong kei leng tang ti khat, rapture ding thu la khat asem khat khu. Hiche khu ama sem ahi. Ahung pengthah nunga sem ahi. Ama hi ana um tahih in, hijongle kaloite adang ho hi kakim nalai uve ti ding himai intin. Khat bass guitarist chule a band proprietor dan a kanei u hi Thangboi Chongloi ahin. TC Network, Churachandpur a TC Network bolpa ho. Ama adam nalai in, inchen jong apha thei in. Chuteng le drummer, drum khena kana nei u chu Kesalbung a Khupgin. Khupgin ahin, ama adam nalai in lamlen pam a khun dukan ha, hotel ham khat abol in. Chuteng le assistant singer dan a kana nei u Hegin Kipgen, Ginkhohen, Hehen Kipgen kati na ahi. Ama hi bank a cashier ana hi in, tumasang jep chun voluntary pension akilah in, aum in Churachandpur a. Keiho cheng chu kahi jing dan u ahi. Kipa um lheh jing e pu, ahile tua chu naloi ho nahin sei tan chule atoh mun ho jong chu neokhat khat nahin min phah in na. Ahile tua hi nang hi ipi la sah tailou a hi, ipi adang dang ipi ipi nabol ham ti jong chu mipin het nom tei ding katahsan, nahin seipeh thei ding ham? La sah tilou a hi kei hi matric class 10 kahin chai hi 1983 ahin. Chua chu 84, 85, 86 a course khat kana che in. Chua chu 87 a service khat Sericulture Department a overseer kahin kimu a. Chuchu katoh ahi, tuchan a hi katoh nalai. Kipa um lheh jing e pu, ahile chuchu natoh mun ti chu government natoh a natoh mun ti taute na. Chuchu natoh mun pen chu ahitan, chule lasa khat jong nahin. Ahile chuti lou a hi magazine khat jong nana bol e ti jong chu kana jajap min chuchu ipi magazine ham chule tua hi nabol lou tam jong chu neokhat nahin seipeh thei ding ham? Khat. Magazine khat Cholha, monthly magazine khat kana bol in na. Hiche chu 1997 November, October a chu kapat a, November a, November tarik 1, Chavang Kut nia chu kana joh pan ahi. Hiche chu kahin bol in kum 15 kahin run in 2013 November chan chu kaso in. Aban chu kana ngah ahitai. Hi khat. Tahsa hat thei talou toh na, lekha khat hin boipi a galhai lepi hi hahsa kasah jeh a kana ngah. Kipa um e pu, ahile hiche Cholha magazine chu ken jong kana sim nom loi khat magazine khat chan ahin na, chuchu nang bol ahi chu kahin het be kit in, ahile pu, chuti tailou a Laijon Digest Musico Award kiti khat jong hi nana bol dan uvin kaja in na, hiche bol lah a hi nana jao am ahile, nana jao le hiche tuhin akija kit tapon na, ipi jeh a kibol lou hitam ti jong chu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Laijon Digest chu magazine, monthly magazine mama ahin na, ikhat Jampa Lhungdim in ana bol ahin. Kei koma nei advice angai atin. Hiti khat tia nabol ding, khuti khat ti tia chu kana seipeh dung amang thanom tah in ahin bol in la hung che jung jung jeng in na, hinla magazine bep hilou a, award khat hi eiho mi lah a lasa them ho lah a hi award hop ding kalung a gel a um in, nang jong nei vethupi ding ati jeh chun. Hinge khat kati lhon in. Ni vei ham, thum vei ham, thum vei ham ana hom man in. Ahinla, aman, alekha sim aban jop nom jeh a, a magazine anga a hiche jong chu ahaisan ahitai. Tua hi ama hi lekha sim a, sangtah mass communication langa na, sangtah lhung ahitai. Doctorate hi June vel ahin mu le, post doctorate kiti khat jong kasim be ding atin alai in. Hichan a chu tua hi ama hi Hyderabad a um. Oh. Chi, Laijon Digest Music Award kiti pen hi, jom lou ding ta na. Ajom talou ding dan a um. Oh. Kipa um lheh jeng e pu, chi mi tampin jong het nom tei ding katahsan in masang langa chu, ana kiha ja thim in na chi Music Award chu ana lat thim jeh a chu, tulai a hung kibol da tah jeh a chu mi tampi lungdonna khat ahi ding jeh a chu ihin sei hin tin. Ahile pu tuhin lasahna lama chun hung lelut kit le hen. Tuchan gei a hi, lasa nahina a hi nang jong, award function thu hin sei toh kilhon a chu award nahin mu um tam, um le ipi ipi ham ti jong chu neokhat nahin seipeh thei ding. 2006 a chu Mizoram a Lelte Award, Lelte Magazine ten award ahom uva na. Chua chu, amaho hin ka award hom u hi kakeh len diu ahi. Chua chu, sopite Kuki langa pat a jong, koi koi ham lasa them ho hi peh ding kati tauve ati uva chua chu hung kihou uva. Chua chu kei chu kon eilhen u ham kahet lou. Chua chu award khat namu ding ahi hung kisan in ati uva eipeh u hi jeng a 2006 ahi. Chule 2011 kum a chu khat JK Musical Award ati uva na. Zo pao a lasa ho lah a ahop uvin tin. Achea chu kei jong chu, award khat eina peh u. Chuteni bou chu award kamu ahi, adang hi ima um. Kipa um lheh jeng e pu, eiho langa chu, eiho lah a chu award ho jong hi alhasam lheh jeng in na. Tulang hin, award function neo neo chu hin bol kit tauvin, ihung machal diu jong tahsan um in. Ahile, tuhin, tuchan a hi Manipur sung tilou a na, lasa khat hina a hi mun dang tampi jong chu nache ding tahsan um in, hoilai lai mun a ipi kin a, lasa nache kha tam ti jong chu neokhat nahin seipeh thei diu. Katam che behseh ahi in jongle, gasim thei belbul chu hin hithou nan tin. Kohima Mimkut a khatvei eina kou uvin. Tengle, Guwahati a KSO hon eina kou uvin. Shillong a hin, nivei kache tan. Khatvei KSO hon eikou in khatvei chu. KSO ma hijongle, Chavang Kut hile kilom. Guwahati a chu ahile khatvei Chavang Kut jong kache kit. Chulou a, Kolkata Chavang Kut ahin. Delhi a hi Chavang Kut nivei eikou uvin. Tengle, Chennai a Chavang Kut khatvei eikou uvin. Tengle Mumbai a Chavang Kut toh KSO Freshers Meet ati. Chucheng chu ahi kachen. Kipa um lheh jeng e pu, ahile chulai mun hoa nachena a, min iti sei da Manipur sunga nachena hoa mi, nalasah pehna mi umchan ho toh na. Chulanga min, nakipapi dan ho chu, ipi ti ham, chujong chu tekahna compare neokhat nahin neipeh kit thei diu ham. Mun danga kachena a, nom kasahna tah khat chu. La kisah le mipi ahung lam uvin na, nom asah tho uvin. Chu, ju jong chu akham nauve. Ju kham jong chu hung lam uva, nom asah uva lasa ho dinga thanom uva umna khat umna. Hilanga hi mun khat khat, mun jouse vang kati poi. Mun khat khat a i gache ahile. Stage a lasa ho microphone hung lah peh aman sah teitei go ti ho jong hi akithansah uvin chuteng le stage noi lah pou a kung fu an bol jin na hung kichun lhu, ahilou le kidel ti ho hi aum nom in hiche ho hi. Ju i kham uva lasa chu enjoy ding ahin, ju i kham uva eiho kidel nai manpha u le function losam jui na. Hiche ho hi, eiho lah a hi athem nailou i tam jeh uvin chi themkhat kum hung che be le i them diu ve o ti hi kinepna vang kanei. Kipa um lheh jeng e pu, nasei chu ahi mama jeng in na, tulai jeng in jong kei jong kache le na, katoh jing jeng in na. Mi lasah peh na, mi microphone gachu a, aman gasa ti ho tobang na, ti ho hi i vet da chu, amaho dinga chu nom nante jongle, mipi vet ding ahilou le, artist ho dinga nom mo mong ding chu ahi in. Hijeh chun chu tobang hi bol da thei leu hen chun, pha lheh jeng ding ahin. Ahile pu, tulai hin na lasah hi, iti sei da, tu masang jep a sangin, tulai hin, na la sah ho hi, akija kha be tapon na, la thah na sa e, ti ho tong hi, kija kha tapon, ti, na sah lou mong ham hilou, na sah a kija kha lou hitam, la sah hi na jom lou hitam ti jong chu, mipi te hon het nom te di ka tahsan in neo khat in seipeh thei di. I khat, hiti khat a um e. Tu masanga chu la i khum a, recording studio la i ga khum le, sum 2000, 3000 la khat chunga lut jong le, sum 2000, 3000 la khat chunga lut jong le na. I joh doh ahile i sum suhmang chu akinung mu e. Tulai a hi la sah kilunglut lheh jong le, i boipi ding sum le pai langa i inchen hung kive ding ahi tah jeh a chu na. Khangthah hon abol u hi, abol thei u hi. Khangthah ho dinga vang chance a um in, amaho dinga chu recording studio a ga che uva, la ga khum uva, YouTube ho a an lhau uva ahile, min jong, ei, khatte, khatte, tia hetna an nei thei. Ei loi chu ahile, koiman jong mi het dinga ga kiphodoh nom talou. Ipi ham tile, i lung hi aneo jep tan. Kiti mai le, i kum hung pat dungjuiya na. Cha chu, ipi ham advertise kibol le le sangin tia hi, i sum i pai i nei joh pa la khumna sangin, inchen khosah langa i jicha vetna kinei le ti khat hi, kei seh hilou. La sa upa dang ho hin jong agel diu ka tahsan in. Hiche ho jeh a hi hung kilhasam kha hi tia hi ka koi ahi. A la sa chu kilunglut lou hi nai sai pon hi jong le sum le pai hi. La sa a sum muna ding aum talou jeh a chu. Hiche chu ahi aboina. Ahile, la sa hi ngatang e tina hi deh lou na. Ngatang tina hi deh lou. Kipah function a kiche thotho nalai jeh a mi nei ko ko na. Kipah lheh jeng e, chu chu ka ngainom hi en. La hitia, la sa lui ho, pu le pa te hon hitia la sa, na mo ngah jing diu chu pamai in na, na o jong pamai in, mipi te hon jong na ngaisang mama u hin jeh chun, na jong na hin sa jom jing ding hi thei le bon, la jong chu na hin khum be ding in, ka hin tem kit in. Ahile pu tua, na hin sei bang chun, eiho sunga hi la sa khat kiti hi sum muna pai muna um behseh lou hi na, chi le le na min chadon na 100 200 pi ho chu hi buin, ahile chu chu hinna thei hi pon. Ahile ipi ti kibol le eiho nam sunga jong hi la sa khat hin, ahinna thei be na, ahinna kham be hi, hin kibol doh inte tia nangma lunggel um am? Ahi chu hi hahsa ka sa chu ken. Ajeh chu akhuta bol thei ding dinmun a eiho hi, inchen khosah lamang mi phah lel nalai uva na. Artist khat la sa khat function a ga kou a, sum tamtah a ga phungvuh jing thei dinga hi thei nailou inchen dinmun u. Chuteng le, la sa a hi sum akimu poi ti jeh a khangthah ho jong hin, ichan ham a kihambol nom lou hinte tia ka koi kit. Akihambol nom lou na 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 chu min vetsahna in, artist ho hi tun gospel artist lang vang chu ka hepon, ipi ham love song lang artist ho hi alhangpi a ka mu dan a hi. I umchan u jong hi mi vetsang thei dinga ki um lou na. Sum mu na thei ding mong mong a hi, sum lodoh jou dinga hi, i umchan u hin ajil lou hi chu. Min function khat a i kou le function kipat masa, ju ga don kham masat ding. Ju kham puma i track jong jui thei lou leu leu a la ga sa ding. Ahi tabanga chu i um phat le mi ave ho hin alunglut nau pa le ei ngaisang nau pa hi alha nem in na. Chia chu sum a i phungvuh nom u jong le mi hi akhut hi kih nom ahi. Hia chu la sa ho jong hin bol tahtah in kibol hen lang. Min sum a ei goi hi chu me. Chu ken iti ju toh ka me dem ti khat na. Ju don masat lou a la sa ding sa ju chu i du mama le la i sa jou phat le, don thei hi nai. Mun chom a. Chia chu la sa ho hi min angaisang thei lou na le sum a ei phungvuh thei lou nau pa hi la sa ho jong akimimo nai. Alang khat a. Ahinla, a mipi hi, eiho hi, inchen langa, mi state danga, mi chom chom ho i pha jou nai pouvin, la sa a hi, kisem doh thei nai ponte ti pa hi, ka mu ahi. Hia chu, iti kisem ding ham ti jong chu, hahsa ka sa ahi. State ham khat ahilou le ipi ham i dinmun hi hung khangtou hen lang, anei incheng officer tamtah hung ki um hen lang hichu teng chu le la sa them ho hi, sem taute an ti uva, mipi a kilungto a, i nampi gou hi chu me an ti an sem thei u le vang chu chu, lampi khat um in tin. Hia chu tua ka sei chu la sa ho jong ka demna ahin, chu, ka demna hilouvin, ipi ham ka ahinau ka sei chu. Mipin aphungvuh jou tahtah thei poi. Chuteng le amipi aphungvuh ding ho jong hi inchen u hin, mi phajou nai pouve, kati nom e. Adih mama jing e pu, tua hi nahin sei ma banga chu lasa hon jong ata jep nailou ti tau te na, chule phat nin jong hin ita jep nailou hin, iphat nu hi. Chuchu hinla chuchu thasetna nei pou tin hiche bol bol leu hen aphat chu hung lhun teng le achama chu kivahna thei chu hung sohdoh nan tin na, chuchu ikinep nau hen lang pu hile, la jong chu tamtah kasah sah nom nalai. Hijeng jongle, iphat nu jong chu chomcha hitah jeh chun, hijeh chun, keima request mong mong in tuhin achaina dingin la, na lasah achaina dingin na, chomcha khat hiche Vangnei Tangpa kiti hi. Ajo chomkhat nahin oi jep chun kalung atong kha leh jeng hiche chomkhat nahin sahpeh thei diu ham? Silung laiya mil jou lou, nang ngaina kumkhu asot tai. Tuni sa jong kalhum jou ji poi, het kanom ngei je, kalel thim thu ho chu, itih le tong nei don ding hitam. Hoikoi Vangnei Tangpa, lungsetna man beiya napeh a, kathim thu lel jouse, hoilai geija vaitham hitam. Seimai jin tujanin. Kipa um lheh jeng e pu, ngai mama jengin. Na lasah jong chu kangai nom be be jeng nalai, hijeng jongle, phat chu tamtah inei lou ahi jeh chun tuhin, tua hung khangthah ding lasa thanom ho ahin, chule tua lasa jing lai khangthah ho na. Amaho dinga hi, senior artist khat ti taute, masang, amaho sanga chu alui khat hina a chu, lasahna lama hi artist khat hina a hi, ipi thumop nanei nom am ti chu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Tua amasa kihoulimna ho jouse jong chun themkhat khat thumopna ti ding ham. Ahiloule, kademna jong aumin, kapachatnau jong aumin, tulai khangthah ho na. Chule, kademna ho chu kasuhminset nom a kadem ahipon. Akitilkhouna diu kadeina joh a kasei ahi. Hiche ho jouse bana kasei nom pen kit khat chu ahile pronunciation. Ocheng lamdan pa hi na. Tua kalasah jong kalel thim thu kiti bang chu, tulai hon sah diu, kalal thim thu ti diu ta na. Lal kiti chu chombeh a word meaning pot ahin. Kalel thim thu ti ding ahin. Chuteng le khenna kolni ti ding le khanna kolni kiti kit tan na. Chule, ngainu ti le ngeinu kiti kit na. Na lasah chu angei e ti ding ahin. Ahile, hiche khu kangainu ahi ti ding le, hiche khu kangeinu ti lou ding na. Hiche ho hi themkhat khat hi asa masa ho pu Jimmy Lamboi jong khun ana sah khel lou hel chu. Ipi jeh a tulai khangthah ho hin hiche hi asah khel khel jeng ham. Gam chom chom a ipao dan vang chu, ipao man dan vang chun chom nante na. Kakikhan lhon ta chu kiti jong um thei na chu. Hijongle laisah ding teng le adih pa chu mang teitei leu hen vang kanom chi katilkhouna nom ahin. Chuteng le, paocheng bep hilou a, lacheng akisah teng jongle hin, alacheng pa jong hi themkhat hi bol phat ding, la hi kaha ngai behseh man pon. Jongle kajah sunsun naote hon angaina kajah khat chu ipi ham tile, pasal in la asah in, lengdang jong kasang poi ati. Na, hiche jong chu dihlou hi chu. Numei sah ding bou chu, lengdang kasang poi. Laileng a chepa chu ana san lou ati na hi a na. Pasal chu laileng a che ding joh chu na. Laidang kaleng poi ati le. Hi diham kati hi a. Pasal lasah khat chun lengdang kasang poi ati le. Dihlou hi chu. Hiche ho jong hi la sem ho hin. Chapang cha cha a la hin sem a, ngei tah tah hin sem doh ahiuvin. Pachat lou thei vang ahipoi. Hijongle. Lacheng pa themkhat kivetup jep le kanom e ti chu kasei nom e. Dih lheh jeng e pu ahile, chi ichai masang, ikihoulimna ichai masang chun, ajo a Vangnei Tangpa la nahin sah a jo a chu, namaiso chu kavet la hung kikhel jap jeng in na. Ahile, hiche la chungchang a hi ipi thusim kona sem ham ahilou le, ipi chungchang thu a nakisem ham ti jong chu neokhat nahin seipeh thei diu ham. Khat. Namaiso kikhel jap nati le kei sem ding dan a chu nana koi hin tin. Khat, ajo a kasei ka music band uva lead guitarist pa na, NG Saknung, aman ana sem ahi. Chuchu ana sem a, music band kabol lai uva chu aman ana sa a, function a. Jongle ama aumlou phat a, band kan ngah phat uva, ken chuchu record kan kibol kit ahi. Chi khang lai joh chu nageldoh a chu nalung hung se jep jong hi maithei in tin na pu. Hijongle chuchu anopna dinga jong ihin sei u hin tin. Kipa um lheh jeng in ahile pu tuhin achaina dingin, tuni khoa hiche ikihouna mun ho tabang, media lang ti tau tin na. Hiche Impact TV Kuki channel ho hung kiboldoh ahi. Nangma gel dan a lasa khat nahina a chu ichan gei in aphachom e, ichan gei in khantoupi thei ahi tia nagel em? Kei gel dan a amasa langa chu kana seinom ahitan hijongle, phat chu ipi ham hung kituh, question toh hung kituh kha lou, ahi chu phat seina ding kana mu hih in. Tan, hiche seina ding phat neipeh le kakipah in. Oi Pu Khailun in, hiche Impact TV a Chipinthei Talk Show, Chipinthei na. Chipinthei Talk Show ahin boldoh hi, lasa lampang bep hitalouva, thil dang dang a jong ikhantou be diu hi kamu in, kakineppi in ahi. Ajeh chu ipi ham tile, tulai hi phone choi ngen, phone choi ngen mi akihitan. Ahi chu phone a, hiche ho hi inop nop a vet theina ding phat jong kimu ahin. TV a gakitung man lou pan jong phone a kivet thei tan na. Hia chu lasa lampang a jong, ichan ham a gamtin a kihouto phalou ho jouse toh kihouto thei tan. Chule, ithusim a, boltheina jat chom chom nei, nungah melhoi ho, gollhang lekha them ho, na, ahilou le tehse, boltheina jat chom chom, talent jat chom chom nei ho hi. Hiche jouse hi kihettona thei a hung pang ahi jeh in ken hatah in kiphatchompi inte ti hi kakineppi ahin chule ahin boldoh Pu Khailun toh anatohkhompi jouse chunga kakipa thu kahin sei chule tu chunga kei lhasam le moltah hijongleng ngailut tah a neikou uva, hitia hi mipi mu thei dinga kamel neisodoh peh u jong hi nachung uva nabonchau chunga kakipa thu kahin sei. Kipa um lheh jeng e Pu. Thudoh jong chu tampi kadoh nom nalai in kalungsung ahin, hijeng jongle, la jong chu tampi kangai be nom nalai in, hijongle phat nin itoh hon talou jeh chun ikihoulimna chu hichan chu ana hi ding hitan. Tuni khoa, nang jong chu boitah hijongle chun, kakounau nahin sanpeh uva, hichelai muna phat chomkhat kimangcha thei a ihung um jeh in, nachunga avel in kipa thu kahin sei in. Mabana jong natohgon tampi um ding ahin, hiche ho jouse ahin, nang jong hung machal jing in lang Pathen in nahin kithopi in tin hung lolhing jing in ti chu kahin vailhah nom ahi. Kakipah. Tuni khoa Kuki nam sunga dinga lasa langa ana minthang mama Pu Benny Khongsai toh ikihoulimnau chu hichan chu ahitan, mabana, Chipinthei Talk Show a koi guest a ana pang ding chule koi toh ina kihoulim diu ti chu mipite hon thanom tah in ana ngah jing u hitin, Impact TV Kuki channel support jing u hite ti chu avela kahin temna nom u ahiuve. Kakipah e.